Rahmetlimin, bek sur rahmetlimin. Yakın dostlar hem de tuğanlar. Kıtlığa buzam sizni beyram bilen. Hiç isimden şıkımı turganlar. Rahmet gene nindi matur beyram. Bir kup mağne sigan жылы söz. Bir Rabbimden bähet rahmet yolsun. Bähet bilen tulsun nurlu göz. Rahmet eytir kişin bulu eybet. Demek şin dostlarım yakını girende. Allah'ımın rahmetleri yolsun dim. Siznin yanınızga kilemde. Yanlarımda bolgan için rahmet. Hem şula yok halim bilgen için. Көңілімні көрерге тілеп, жәлләмеше өзінің вақытын кішін. Бұлаларым, рахмет, ұнытмайсыз, гел хабардар болып қаласыз. Нәнегіне бір ихтибар білән ерегіме жылы саласыз. Ұнықларым, рахмет, дәуан етіп, мойнымнан қышып алғанда, көңілләрім назлы хиске тула. Көкірегіме башын салғанда, баршамызға исәнлік бер Раббым. Сиңа иң ұлы рахметім. Сен ул минем бүтін ышанышым, үміт еткен нурлы жәннәтім. Автор Гүлнур Галимова.